Вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме, ҫумра ҫывӑх ҫынсем сыв пулсан телей те пулатех. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере пурне те савӑнӑҫ туйса пурӑнма сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлатпӑр. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ ҫырусем патне куҫар. Хисеплӗ, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑма лайӑх хыпарпа васкатпӑр. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, ытарайми ывӑл, юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ атте, хастар та вашават кукаҫи, ырӑ кӑмӑллӑ хуняҫа, шанчӑклӑ пичче, ҫывӑх тӑван, Комсомольски районӗнчи Йӳҫ ялӗнче пурӑнакан Александр Николаевич Маштанов 55 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Александр Николаевич мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Комсомольски районӗнчи полици уйрӑмӗнче эксперт-криминалист пулса тӑрӑшнӑ. Пирӗн атте Александр Николаевич ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пӗр самант та пушӑ лармасть. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне Марина Петровна. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни сахал мар вӑхӑт ҫитрӗ. 31 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗр юрра юрласа, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Мальвинӑпа Олеся хӗрӗсене Николай ывӑлне кун ҫути парнеленӗ, мӑшӑрлантарнӑ. Халӗ тӑватӑ мӑнукпа киленсе, йӑпанса, савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Шевле пек ачасем кукашшӗпе кукамӑшне вӑй-хӑват кӳрсе хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Александр Николаевич питӗ тарават, уҫӑ кӑмӑллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Хӑйӗн ӑш-пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши вӑл? Ҫемьере те, ял-йышра та пурте хисеплеҫҫӗ ӑна. Унпа яланах хаваслӑ, шӳтлеме те пултарать, уявсенче те пӗрмаях юрласа ташласа савӑнтарать. Юратнӑ аттепе анне пире ӗҫе юратма, ҫынна хаклама, хисеплеме вӗрентсе ӳстертӗр. Тавах сире пире тӗрӗс ҫитӗнтернӗшӗн, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн, яланах тӑван киле савӑнса юратса кӗтсе илнӗшӗн, кучченеҫсемпе ӑсатса янӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Аттеҫӗм, ҫемьери кашни ҫыншӑн эсӗ питӗ ҫывӑх, питӗ хаклӑ. Мӑнуксен ырлӑхӗпе тимлӗхне курса вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр. Ӗҫӗ-хӗлӗ яланах ӑнса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу памашкӑн яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ сӗнӳсемшӗн. Пирӗн пурнӑҫа кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртнӗшӗн тав сана. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ, эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Тур сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Хисеплесе юратса саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, аппӑшӗпе шӑллӗн ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, хаклӑ та ытарайми мӑшӑра, аннене, асанне кукамая Тӑвай районӗнчи Нӳшкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Петровна Платоновӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Аннеҫӗм, пирӗншӗн эсӗ пурри чи пысӑк телей. Тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана. Юратӑн та чи кирлӗ ҫыннӑмӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Вӑхӑт урапи пӗр самант та чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Пирӗн анне ҫак ҫула ҫитнине ӗненессӗм те килмест. Тӑван ачасемшӗн вӑл яланах ҫамрӑк та маттур. Аннеҫӗм, пирӗн сан пата ӑшӑ сӑмахсем тата нумай-нумай ҫул ҫитерес килет. Эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра ҫирӗп тӗрев пулнӑ пулатӑн та. Паянхи кун аттене Николай Андреевича та тав тӑвас килет. Вӑл аннене яланах пулӑшса вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать. Пире пурнӑҫ парнеленӗ ҫыннӑмӑрсем 50 ҫул шӑкӑлтатса пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ, савӑнӑҫа та хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Юратупа шанчӑкпа пурӑннӑшӑн вӗсене район шайӗнче те чысларӗҫ. Аттепе анне ҫак хисепшӗн чунтан хӗпӗртерӗҫ. Эпир те ачисемпе мӑнукӗсем савӑнтӑмӑр. Ылтӑн туй кунне кӗтсе илсе пурнӑҫ ҫулне мала такӑрлатакансем ҫемье телейне ачисенче кураҫҫӗ. Ултӑ ача ҫуратса ӳстерчӗҫ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче ҫирӗп тӑма шанчӑк парнелерӗҫ. Ҫунат хушнӑ тӗпренчӗкӗсем вара паян мӑнуксемпе савӑнтараҫҫӗ. Анне ҫемье ӑшши теҫҫӗ. Чӑннипех те пирӗн анне пирӗншӗн ҫемье ӑшшине упраканӗ. Вӑл вӗрентсе каланӑ сӑмахсене яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Хӗпӗртесе, ӑшшӑн йӑл кулса юрӑ саламӗпе хаваслӑ парнелекенсем юратнӑ ҫемье тата мӗнпур тӑванӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, пурнӑҫ кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ куллу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Сӑнсӑрать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран аталан анне. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ачӑрсенчен курсамӑр пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑлӑр, ан чирлӗр нихӑҫан. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене савӑнма сӗтӗр пулсан икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.